Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja añára saiyum de exercises yián turiya, incállah fottí zone kiyal goijjum. 1 nombor ma hoódde, answer the questions in your exercise book. Answer the questions, juab do sual inor, in your exercise book, tuáñrar exercise goródde boir mazé eriya. Toi intu tuáñra juab di faribá. Ede hoódde, where is your book? Tuáñr book hoçé? Where is your book? Tuáñr boi ba hoçé? Tóile diba, it is in my desk, it is on my desk, otóba it is in my desk, otóba it is under my desk, ze honó ekkán di faribá. Which is bigger, honnúa dhoóñr? A dog, uggúa kuñir né? Or, otóba an elephant, náki uggúa áñti? Toi kuñir dhoóñr né áñti dhoóñr? Tóile ammá juab leká foribó de, an elephant is bigger. An elephant yián lekíyore, is ó diyore, bigger ibá diba. Aggúa diba de than, THAN, than diyore dog lekí diba. A dog yián lekí diba. Tóile hoillé óibo de, añí zubane fori tuáñra holob lekí faribá. An elephant is bigger than a dog. Uggúa áñti hoódde ibá dhoóñr kuñirottú aró. Where are your friends? Tuáñr fuañijja hoçé? They are in their house. Ítara ítarar hoçé? Góror mazé. Bóut dhíkka banai di faribá, añí barir mazé banai di félai dua. Which teacher, hon mastore, teaches you, tuáñre cíka, arithmetic? Arithmetic hoódde ibá tuáñre hon mastore cíka? Tóile honó ekkán nam diba deri. Tóile Mastor Johar teaches me arithmetic. Mastor Johare cíka añáráre arithmetic hoó diba. Where is the blackboard? Blackboard tán hoçé? It is on the wall. Yián debalor uore. Which school do you go to? Tui hon iskulor mazé zos? Tóile I go to Rohingya Musafir School. Añí Rohingya Musafir School hoódde yiánot zai. Where is your classroom? Tor classroom hoçé? Juab lekíba de, my classroom is in my school. Añár classroom óilde añár iskulor bútore. Which street do you live in? Hon rastar mazé tui tákos? Añára yar age foijjí dua, Yadana Street, Paddak Street, Teri Street foijjí dua. Toi hon rastar mazé tákos? Toi tuáñra diba deri ne. Ar to añára to gram saide táki, saippe añára to honó hoó no farar. Toi tuáñra saide to tuáñra diye, tuáñra diba de Yadana Street, I live in, auttu I live leká foribó. I diyore live in diba de, in Yadana Street diba deri ne. I live in Yadana Street, otóba I live in Teri Street, honó ekkán di faribá. Añí Yadana Street or mazé táki, otóba Teri Street or mazé táki, ze honó ekkán diba deri ne. Where are you now? Tui ehón hoçé? I am in my house now, otóba I am in my shop now. Ze honó ekkán di faribá. I am in house. Añí ehón de así góror mazé, now, ahérottú aní diba. Otóba duanor mazé asé dóile, I am in my shop, añí añár duanor mazé, now, ehón, ehón ekkán di faribá. Where do you live? Tui hoçé tákos? Zará Malaysia táko, tará I live in Malaysia diba. Zará Bangladecot táko, I live in Bangladesh diba. Zará Saudi Arabia mazé táko, I live in Saudi Arabia lekíba deri ne. Where is your school? Tor iskul hoçé? Tóile my school is in Balukhali, añár iskul Balukhalir mazé. Ene, ekká hotá hoódde kiyal goijjó ya. Where do you sit in class? Tui hoçé boiyos kiyór mazé? Kelasor mazé. Keén hoiyé de, where do you sit? Tui hoçé boiyos in class?